B'aq wa tik'ti' chawix li yo yiib'ank tik'ti'. Xmajewaaqat wa li tatmajewa. Tz'eqtaanaqat wa li tattz'eqtaana. Pero sa' jun kutan tixtoj rix a winq a'an, tixtoj rix a'an a ixq a'an. Moko yooq ta chik chi se'ek naq yooq xyeeb'al, moko yooq ta chik chi se'ek naq yooq chi patz'ek re, yaab'ak yooq xb'aan li Dios. Yooq xk'ulb'al xlob'. Kuy li k'anjelak, kuy li tz'eqtaanaak, kuy li majewaak. Se'aqat wan k'a taawaj re, se'ooqo wan mare moko qak'ab'a' chik se' re xyaaq wan sa' jun kutan. Patz'e'q re xb'aan li Qaawa'. Pero ab'anan aajel ru naq qakuyaq xnumsinkil, maqasume li ch'a'ajkilal rik'in ch'a'ajkilal, mas bien kaw qayahaq re li Dios tijoqo chirix. Qayahaq re li Qaawa'. Ayin sa' ruuchich'och' kaw xnumsinkil li qayu'am. Pero ab'anan, junxil ajwi' chaq li profeta xe'xk'ul, toj chalen anaqwan. Por eso ninye aawe aj wajb'anel, b'ichanel, aj k'anjel, ministro, catequista, yo'qe chub'e sa' xk'anjel li Dios. Moko jalan ta kitmajewanq aawe. Moko jalan ta kitz'eqtaananq aawe. Moko aj kalajenaq ta kitmajewanq aawe. Wan naq laa'o aj k'anjelo ajwi'. Wan naq laa'o aj b'ichanel, wan naq laa'o aj wajb'anel ajwi' naqamajewa qib' sa' li k'anjel, naxik naqil qib' sa' li k'anjel. Toj chirix ta iglees nawank chaq namajewan ma chaqat ta ink'a' se artal ajwi' wan namajewan aawe. Se artal ajwi' wan nayoob'an tik'ti' chawix. Pero mach'ina laach'ool. Aunque ta nakaterisi sa' xb'een aawajb', aunque sa' xb'een ta aawajb' nakatchape' chaq, nakat'isi chaq, nakatkamsi chaq, xaweechani li loq'al. Aunque ta namuqe' micrófono chawu, pero k'e xloq'al li Dios aran. Moko toj rik'in ta ki micrófono tatkole'q ink'a'. Usta nakat'isi ta xb'een aateklado, usta nakat'isi ta sa' chiru abajo, usta nakat'isi ta na chi b'ichank. Moko toj bajo ta wi tkolo'q aawe. Sik' b'an laayu'am, k'e aach'ool, b'ichanqo, ma wanq qawajb', ma maak'a' qawajb', qak'ehaq xloq'al li Dios. Mas naab'al li kaqal yo chi chalk anaqwan. Mas naab'al lix envidia laj tza. Ink'a' chi naqataw ru li wank, ink'a' chi naqataw ru li paab'aal. Yexch'eoloq chi qib' sa' lix k'anjel li Dios, yexhob'oloq chi li qas qiitz'in, pero maawank wan aran. Por eso xye li Jesus, k'iiq wa sa' xkab'ichal. Toj sa' xq'ehil li q'olok, toj aran taa'isimanq xjunes, taaxokmanq li chaab'il ut li yib' aj pim, li yib' aj iyaj, taa'isimanq xjunes, taak'atmanq sa' li xam. K'iiq wan aran, k'ulunk wan, wahi' chaq li taa'iloq re, wahi' chaq li taasetoq re. Moko laa'o ta. Qak'ehaq qach'ool sa' li k'anjel, k'ojob' laach'ool. Mare nakatyaab'ak, mare nakattz'uyin, mare nakatraho raj, mare xutaanal raj cho'q aawe naye chawix, pero si ink'a' yookat xb'aanunkil, maak'a' taak'oxla jo' laj Isaías. Si maak'a' ajwi' yookat, pues Nakanaw naq maak'a' yookat ut liibrat chiru li Yos. Maak'a' nink'oxla chan laj Isaías, kitooxik sa' raqleb'aal aatin chan, maak'a' tink'oxla chan moko lin ta tinkanaaq sa' xutaan, a'aneb' li te'kanaaq sa' xutaan chan. A'aneb' te'oso'q li xik' neke'ilok we chan, te'oso'q jo' li aq'ej chan. Kaw ch'ool laj Isaías, ut a'an ajwi' naraj sa' li qapaab'aal anaqwan. Xwas wiitz'in, k'omaq qach'ool sa' li k'anjel.